Ah, bana mo? Yes. Nakay naitulog kayo. Salamat kayo, sir. Init bugas. Isa. Di ba? Bring me nila. Pangalan mo? Gunggong. Gonggong? Patutuya. Ay! Patuya? 500 ka sa 5 kilo bugas. Ayos! Congrats! Kinsa man eh? Nakapalo na ka? Apo. Nakashare ka? Pangalan mo? Shalome. Sheila Israel? Oo, kinsa man? Shalome. Sila may Oy, maramos. Kaduhay ka ko? Dili yan. Ay, bana. 3 kilo. Ah, bana mo? Dili yan. Ayun, tingnan. Sticker. Ano naman kay sticker? Yay! Sir! Ipaliyog lang share, ma'am, ha? Ipaliyog lang share, kaya rin naghapat tayo matabangan ba? Ha? Ikakuan ka, ikatulo. Thank you. Pangalan mo? Maribel Lombab po. Maribel ba? Ayos. Naitulog May kayo. nalang masayahan. Thank you, sir. Sige. Sticker. Yay! Wala mi cellphone. Sana. Nasay ko ta. Eh, ako si ma'am. Ay, kita, sticker mo na, ma'am. Okay lang. Kita mo, dali. Thank you. Yes. Thank you, sir. Thank you. Amping mo, amping. Sige. Yes. Nanay. Dali kayo na, magandang maligya. Dali na. Kasi maligya ni Manay. Bulbul balangay, sir. Puto balangoy. Oh, dili ka ng alok, sir. Ano ke? Ay, ano ke? Tagpila pod. Tagten, sir. Kasi nay palaman. Wala. Ha? Ibutangan lang na ko globe, sir. Lubi. Oo, nya mas kubado. Tagpila na. Tagis. Tagis. Palita. Na okay lang, tagaan tagag bugas. Pangabuhi in tawon, sir. Tagaan tagag bugas, okay lang. Okay lang, sir. Ha? Palit nil. Palit nil. Dili. Tagpila na. Tagten. Dili bayaran na. Tambay ta na ko tag 10. Balik pila. Wa lami yang kon ba? Pang estudyante in tawon, sir. Anak kay estudyante? Ako'y college, sir. Amayo sus. Tama. Kipi. Tagis man ka. Di ako'y sa akin na itong lugar, Sige lang. sir. Salamat. Nya pakapinan ta ka. Oh, salamat kayo, sir. Ay, init Bugas. pa. Tulog Sige kilo. lang. Salamat po. Is amping ha. Tabok-tabok ko, grabe ra magsakinan no. Salamat At din least kayo, sir, ma'am. Salamat. Malibre na kini pangalan ni Manay. Marilyn Dalucan, sir. Ah, Marilyn. Amping na yan. Sticker nil ba siya? Sticker. ma'am. Huwag na kay anak kakuha na cellphone, papalo lang na. Naay, anak na ko na. Doon ka buhok. Sige, papalo lang ng duha. Invite Salamat mo. kayo, Sige, thank you ha. Amping sa kwan, sa kanan. Ayos.